rumah panjai kitai. Ya, tabi peninga tabi bala mayuh semua bala kita ke udah sampal duduk menuh ka ruai rumah panjai pengingat tuai kita ke sekali tu. Ya aku rindu meda kita nyau mayuh dah. Mayuh mat kitai munyi ku jaku orang mayuh ari beluh nyaru orang banyak ari lemetak tinting kedang. Nya mung ti ke manah kitai sama ninga ka cherita tu lalu awak ke sama ngingat ke iya. Nama utai ke ulih ke ingat ke tau ke pelajar pulai ke gaya lalau pendiau kitai ambi ulih kita ok laban ne bisi sekeda tusun jerita tu mansa utai ke beguna ke pengidup kitai. Ya kitai ke sekali tu nya udah manggai ngagai tusun ke 50. Nyadi tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga cherita tu ba senentang seruai mapai iya ke ngaga keduran tumu pagi nya dah empari mapai iya dikena nyambut batu Raja Genali ke ulih iya pagi nya tadi ba pala lelabi ke ulih bubu aya iya reba. Nya alai ku jerita nadai mura bukai kelimpah ari apai seruai indai iya ke nemu iya bulih batu nya tadi. Indah tuda tudah raga tai uhh reba deh iya ke ngempu bubu ke bulih lelabi nya tadi pen enda mega tudah tuai nemu. Iya ngasuh pari mai pala lebuh nya laban pari madah kediri bisi guna enggau pala lelabi nya. Nya alai udah tembu pengawa nya tadi nya baru pari mung sida sebilik perlu makai pagi. Ari maya nya. Sigi udah tampak tanah. Lebuh ke makai nya tadi apai seduai indai iya sekali agi mekal iya ngena jaku ngasuh iya enda tau enda bejimat lebuh iya ke bejalai jauh ngagai menua orang. Mau udah badu makai empari perlu beradu nyendia kediri ke deka bejalai ngiga indu ke benama Lemai ke dipadah ke Keling dalam mimpi iya. Entah. Di enda meh menua indu nya kini. Kitai enda nemu laban Keling tu nadai madah ngagai Empari dini alai pendiau indu nya. Iya ke bendar nya tadi Keling tu endang sigi ka nguji pemintar enggau pemerani Empari tu bejalai kediri ngiga indu nya ke enda temu pendiau. Laban ke nemu iya nya tadi deka mindah dia semua sida serumah lalu dani magang pagi nya. Lalu ngagai ruai sida empari. Tak sampal. Semina sida semiak nama sida nembiak ke bedau dani aja enda datai kia. Udah tembu beradu lalu semua utai ke deka dibai apan udah magang-magang disimpan iya dalam ma iya. Dia empari lalu madah diri mupuk ngagai semua sida iya. Nya meh sida sebuat begauk enggau empari nyau enggau sabak-sabak beberap betabi enggau iya. Semua sida ke indu sigi nyau bekesirut magang nyabak sinu ati meda empari nya ke bejalai ne. Indai iya inya nyau sesiko nyabak merap anak iya. Udah iya tembu begauk sereta betabi enggau semua sida serumah. Empari perlu mupuk ngejang ke rumah sida iya. Nyadi hari maya nya sigi udah terang endar. Kira ke nyau pukul lapan ti baka jam kitai diatu nyen tadi. Au. Nya meh sida serumah nyau nurun ngagai tengah laman ngemata ke empari ke bejalai ninggal ke sida iya. Nya alai ku jerita semadi empari nyu nadai da peda agi ne nyau lesap. Tama ngagai kampung kin baru sida iya mulai kediri ke dalam rumah baru. Agi baka sirut ditinggal ka empari yen tadi. Wang bejalai meh empari udah nya tadi ngejang ke rumah sida iya tak bejalai enda nemu kini ka menua ke dituju. Nya alai tak lalu ngenesat kediri meh empari dia tadi. Tak tesat meban-aban munyi pejaku orang tadi nyau tepejuh jauh pejalan bukit da turun bukit da tiki sungai dulu sungai dili nisi menasan jalan jani remang ke belakang pulang ke ai. Akar begusak ai beriak terengkah da munggu tiga sungai dua. Laban pari tu ketegar bejalai dia dia nyau terengkah ba menua ke endang enda kala dipansa iya enda dikelala iya. Palik iya ke kiba dia iya semina peda kelema saruk kelindang. Palik iya ke kanan dia iya tepeda keresam malut senggang. Palik iya ke mua peda ka nyau semina kerapa kampung puang. Eeh dini meh menua tu. Sapa enda murang ngempu menua tu ditu. Pia ku tudah empari bejaku kediri berandau nengali. Jalai iya perlu ngetu duduk berunding ngiga jalai ke ditengah iya udah nya. Kira umas iya pengelama iya tudah empari tu ngetu duduk nya tadi dia iya perlu angkat bejalai baru. Menua ke ditengah iya nadai tentu sebaka. Bisi nya emperan ladai. Tang bisi ga maya menua tak rinjan balat bebukit lalu begerugu bebatu. Taja pia empari tu sigi bejalai berari. Siang bejalai malam ngetu ga iya. Baka nya belama lama lama lama. Empari tu sigi nadai mai bekal lalu enda makai lebuh ke bejalai nya laban iya ke bisi batu perut ukui nya neh. Ingat kita agi setengah taun enam bulan iya nya sigi enda nemu lapar. Pia ku iya nyamai enda bejalai ku iya anak iya. Agi dalam kandang enam bulan nya meh iya nya enda bejalai diri. Nyamai endar laban batu perut ukui nya tadi bisi dikembuan iya. Taja pia enti iya mansa utai ke tau dempa baka buah ngetu ke tudah empari makai utai nya. Enggai nyadi ke enda makai laban utai nya ayan dia tau dempa deh. Kira bisi seminggu meh empari tudah bejalai sesegau enda temu tunga menua ke dituju iya nya tadi. Dalam kampung puang da din dia dari siti kira maya tengah hari dara dia empari rembus ba sungai siti. Nyadi menua nya dia enda ga tentu landai enda ga mega tentu bebukit tang bisi begerugu mimit batu ba endur nya. Iya lalu ngulu ke sungai nya belama-lama. Nyau kelama-lama iya ke pejalai tadi dia iya tepeda ke bera. Nyadi jelu ke dikumbai orang bera tu iya nya nyau ka baka empelanduk iya. Bulu iya perintik tang iya nya besai agi ari empelanduk tampin. Mit agi ari kijang. Baka nya ko jelu ke dikumbai bera tu tadi. Apu. Nama jelu nya kini. Enda kala meda jelu nya pia ku iya. Ka ngumbai nya pelanduk besai ke nya ari pelanduk. Ka ngumbai nya kijang mit ke nya ari kijang. Tambah ka bulu nya tak perintik. Pia ku ati empari weh. Iya lalu belalai belindung ba bandir kayu ngemata ke bera nya tadi ke bejalai bepusin bepusin sebelah belah nya dia. Baka ke jinak endar ga nya. Amat manah endar ga jelu nya da peda iya da. Bulu iya bekilat lalu mata iya perenching. Peda iya jelu nya tak baka ke jejunu mansang ngagai endur iya ke belalai ba pun kayu nya tadi. Meda nya baka nya dia empari lalu engketut ke anu iya enda ka kebut enggai ke jelu nya tepeda ke iya. Lagi asai di ti di semak kitu sigi aku terekam ne nya lagi ku ati empari weh. Empari endang nemu jelu nya deka bejalai mansa bandir ke alai iya belalai nya tadi. Nya alai iya lalu engketut ba bandir nya. Kira meh jelu nya tadi. Jelu nya deh teti nama nya tenjik tenjik mansa mua iya ko ko runding iya nya sigi lalu ka terekam iya nya ku ati empari din. Nya alai empari tu tadi indah ne baka mayau ke ngipa utai ke mansa mua iya. Dinga iya amat kerus kerus munyi rau rangkai dindik kaki jelu nya tadi. Endang amat munyi ke disangka iya ga nya. Jelu nya pun lalu bejalai ngelimpas mua iya ke benung ketut ba bandir nya tadi. Iya meta naka iya ku ati iya umas iya penyauh pemanah nya deh alai nerekam jelu nya tadi dia empari perlu merijuk kenu empari lalu nerekam jelu nya. Jampat endar ga jelu nya tadi tak nguma kediri sikar amat terlalu mekecit merejuk kenu iya enda ulih tangkap empari. Taja pia jari kanan empari nya tadi lalu tepegai ke ujung iko iya ke ngujung ke bulu jelu nya tadi lalu tebabut kena runtun jari iya. Bera nya pan lalu tetabun rari ne. Hah pangmak diri eee mimit da ku jampat tadi ulih iya terekam aku. Sayau endar. Ku empari bejaku kediri weh. Empari lalu deka bejalai baru iya ngulu sungai nya. Iya mih merening ke mua peda iya bedau ka jelu nya tadi sesindau enda jauh ari iya dia. Ndai nama nya lalu bedau rari mati salai jelu nya pia ku iya. Empari tu bejaku kediri. Iya perlu bejalai nitih ke jelu nya sambil nyubok iya ari belakang. Bera nya tadi enda siga da peda iya. Bisi ati iya deka nyumpit bera nya tang enda ga ati iya kempang. Iya deka nangkap bera nya idup idup ku ati iya nya. Kelama lama iya ke nitih sereta nyubok jelu nya tadi dia deh jelu nya nyau semak sesemak ari iya. Tenyu baka ke ulih tangkap iya. Kena liat deh ati empari tadi meda jelu nya semak amat ne. Dia dia lalu ngagai jelu nya sekali asai ke ulih tangkap iya sepi iya enda ga ulih. Nya meh seduai iya tadi nya bebelit belit sebelah tanah nya dia uhh bepusin sebelah pun kayu nya dia. Nyau ke lama lama dia da jelu nya tak lalu ngechut sekali lalu nadai da peda iya agi nih tah kini ke tunga. Empari pun lalu gining gining merening ngiga jelu nya tadi. Eii ngumba narik perut buntas bera nya. Tang mina ngelelak aku aja pia ku Empari. Iya perlu bejalai baru belubah-lubah ngulu ke sungai nya. Peda iya manah amat sungai nya kulu kin enta bekerangan. Ai naka penyeru-nyeru. Kepuas iya ke bejalai nebing sungai nya tadi dia tak ninga munyi nyawa orang te nyelekai ketawa. Ninga nya ketawa orang tadi, empari perlu ngenung tekenyit iya. Apu, kai baka tu bisi menua orang metu ditu. Bisi orang nguan menua tu. Ku ati empari, iya perlu belubah lubah iya nya bejalai ari dalam babas sambil merening ngagai tunga nyawa orang ke ketawa nya tadi. Munyi ketawa nya tak ketawa indu. Dinga iya. Enda lama udah nya tadi iya perlu rembus ba penaik orang nih. Peda ita dua iku indu benung besabun mandi sambil berandau. Ooh nya orang ke empu ketawa nya tadi seduai iya. Ku ati empari sapa enda kini seduai nya. Ku ati iya weh. Iya belalu belalai ari seberai nengkila ke seduai ke mandi nya tadi. Peda iya gamal seduai nya umas iya ga pemajik. Nyengala bajik enda ga. Tang tau endar dambi ke bini ko ati empari. Kelama lama empari ke nengkila ke seduai ke mandi nya tadi dia iya tak tepeda ke jelu ke ragai iya tadi ngini ayan baru tak kejah kejah mansa mua iya. Nya meh empari nyau enda nemu agi nama utai. ke patut dikereja iya. Ka iya nangkap jelu nya enggai ke seduai ke mandi nya ga meda iya lagi ninga iya indu begerencha nangkap jelu nya dia dah. Enti iya nangkap jelu nya tadi. Enti enda ditangkap sayau endar ga jelu nya dipeda iya. Hah ka seduai nya meda ka iya enda kapa nya deh ku ati empari iya perlu nerekam jelu nya tadi. Iya meh jari iya terengkah ba tubuh jelu nya dia jelu nya lalu mengkuda sereta lalu kelechut ga ari jari iya. Lebuh ke ninga utai nya begerencha semerap seberai seduai ke mandi nya tadi dia deh indu dua iku nya benung mandi lalu malik ke seberai. Apu nuan nya empari nama ti ke bangat ditangkap nuan dia deh. Ku siku ari indu nya tadi. Tak ngelala empari seduai nya. Empari penyu lelesi ngamal iya laban ke enda tetangkap ke jelu nya tadi. Kati ke seduai nya tak ngelala aku ku ati empari. Indu nya lalu bejaku baru ari seberai. Ndai lalu meh empari kitu ka enggau ke ndai sulu tu mandi ku indu nya ngangau ke iya. Uhh enda ibuh pan ka berumban ku tu ngagai sida dulu dia. Ku Empari bejaku nguji ngemula ke indu nyin tadi. Eh dini bisi orang dulu dia Empari ka ga kami duai aja ke mangkang menua tu. Enda lah ke mula ke di ke nuai tu sulu. Kami ke empu menua tu. Kitu meh. Puni nuan ti enda ngetu lalu mandi enggau kenduai sulu ditu. Pia ku indu nya bejaku baru. Ninga jaku indu nya tadi dia deh empari perlu nadai jalai agi iya nyilat jaku indu dua iku nya tadi. Kati aku tu pia ku iya berunding laban iya nya ba seberai sungai dah. Dia iya lama iya ngenung. Nai, lapa da empari lapa da anak mansang kitu dah. Pia ku indu nya ga seduai iya bejaku. Nai, kati aku kiya da nadai utai kena aku meraka ke seberai kiya. Ku empari nyaut indu dua iku nya tadi. Eh, nadai nya beleman da empari. Tak merejuk nuan ari seberai nya kitu. Mesa ni nya orang ke kering baka nuan nya. Ku indu nya madah ke empari. Pari lalu berunding ninga indu nya tadi ngasuh iya merejuk ke seberai. Ti ukai orang ke berantu. Anang ka nguji-nguji merejuk sungai nya. Anang agi terengkah da seberai din indah terengkah ba tengah ai din lah ti udah nya pama ti ulih. Kan dah ka nguji aku seduai nya. Pia ku runding pari weh. Iya perlu begining berening kulu. Enda jauh ari iya ke bediri nya tadi iya nya pala lubok ari ulu pala lubok nya mimit dia empari lalu tepeda ke kayu bisi nyengkar sungai nya ke seberai. Meda baka nya dia empari madah kediri deka nengah kayu nya meraka ke seberai. Eii barang ku dei mempari asal dei merejuk kitu ngagai ke mudai sulu tu ku indu nya bejaku. Dia empari lalu napat ke kayu ke nyengkar sungai nya tadi dikena iya ngelayang ke seberai. Enda lama da nya dia empari penyu datai ga ba indu dua iku ke agi mandi nya tadi nih. Aaa lalu empari sama mandi enggau kenai sulu kitai tiga sama mandi ditu. Lagi kitai tiga nya sama niki ke rumah ku indu dua iku nya tadi. Empari ka malu malu meda indu dua iku nya dah. Nya alai iya madah kediri enda ibuh mandi tang nganti seduai aja. Pia ku iya nya tadi ka duduk tebing aja iya. Eii nih tau enda mandi empari peda nuan nyau kamah tadi dah. Udah da bai nuan nangkap jelu seberai nya tadi mandi mah. Tu bisi kerupak ranggir tu nya kena di besabun. Tu batu perusut. Tau dikena magang nya. Ti nuan tau minta kenuai sulu tu. Merunsut nuan, mugar nuan tau mempari nama penyalah nya. Pia ku indu nya bejaku sambil tuchum merening agi empari. Aaa Nyau berasai malu ka tudah empari tu tadi ninga jaku rindu nya. Peda iya amat kamah ga tubuh iya weh. Lebuh iya ke merening tubuh iya ke ba kanan ke laban tanah deh. Meda diri amat kamah dia empari perlu sama mandi enggau indu dua iku nya tadi. Au enda lama dinya tadi sida tiga perlu sama mega udah temu mandi. Seduai nya lalu mai iya niki ke atas ke udah nya. Nyadi jalai penai diperatika empari lalu ngulu ke sungai nya muak ari tebing kanan. Manah amat jalai penai orang nya peda iya. Sekumbang ke bejalai nya tadi dia empari semampai berunding iya. Eh dini enda rumah seduai tu. Nama tu nadai ninga kukuk manuk neh. Tak sunyi tu. Pia ku ati empari indu dua iku nya tadi majak bejalai lalu empari pen entudi seduai ari belakang. Au nyau ke lama-lama dia sida tiga tak datai ba jul batu siti. Besai bendar batu nya. Jalai dia bisi betiku baka ke pulai ke atas. Jalai iya meh sida tiga datai ba jul batu nya tadi dia lebuh ke malik ke atas dia empari tak bisi meda rumah orang sebuah buah aja ba jugok tanah niki mimit ari atas jul batu nya tadi. Rumah nya manah penapat da peda empari. Iya lalu berunding baru dalam ati iya din. Sapa enda murang kembu rumah nya ti nya seduai ke mai aku tu sapa enda kini seduai tu. Ku ati empari ga berunding weh. Enda lama udah nya tadi sida tiga perlu datai ba kaki tangga. Datai dia indu dua iku nya pen lalu ngetu. Nah, tu meh rumah kami empari. Aram meh kitai sama niki. Pia ku seduai nya, lebuh nyu datai ba tengah laman tadi, dia empari meda rumah nya tak dua pintu baka dampa. Empari perlu niki nitih ke seduai nya. Datai ba dalam rumah dia iya meda dua iti bilik. Nah, duduk empari. Kenai sulu tama ke bilik dulu pia ko rindu nya tadi. Tudah empari lalu ngayat ke duku iya ba tiang deruai dia. Nyandih ke sangkuh sumpit iya ba semak dinding. Iya perlu nuduk kediri. Lebuh ke duduk nya tadi dia empari berati gaya rumah hari nya. Peda iya dinding enggau gelegar tak digaga ari randau memagang. Tang meh nya alus, alus manah man. Randau nya tak baka ke dikepit lalu dianyam. Manah amat peda empari weh. Enda kala iya meda rumah orang ke udah ditiki iya ngelama tu bansa nya deh. Nya meh empari amat tak nyau gegenung nyau lelengap iya berati ke gaya rumah nya tadi. Benung iya ke agi gegenung nya tadi dia iya meda pintu lalu tukang siku ari indu nya tadi lalu ayan dia sereta lalu ngasuh iya tama makai ke bilik. Neh makai kitai wai empari ku indu nya amat ga hari maya nya tadi sigi nyudah tengah hari deh. Sigi endang maya orang merarau tengah hari. Ninga indu nya ngasuh tama mai makai dia deh empari lalu angkat tama ke bilik. Datai di bilik dia iya meda indu ke ba bilik sepiak tadi pen sama bisi ga dia. Peda kenu chukup utai dengah ke seduai iya. Lawa tak enda baka ke nadai. Oh. Tak bisi memagang lawa nya tadi. Duduk weh empari duduk makai kitai. Anang malu dek. Kitai tu nadai lawa laban nadai orang ngiga. Pia ku indu nya tadi bejaku enggau iya. Apu. Nama ngiga lawa nya neh. Tunyu iya memagang nya peda aku. Makai meh. Sama makai magang kitai tiga pia ku empari. Nyadi lebuh ke makai nya tadi orang indu ka amat nyeling-nyeling agi iya. Pia ga empari endang sigi nemu diri diperati lalu dijeling seduai nya belama. Pia nyeling pia tuchum ga seduai nya tadi. Dini enda ati tudah tuai nya malu endar dijeling orang uhh baka nya deh. Tang taja pia tudah empari endang tak naka diri iya ngaga gamal iya nya enda malu lebuh ke makai nya tadi. Apu makai weh empari nama nuan tak tak baka ke malu deh. Iya endang meh malu weh. Nadai orang bukai enggau kitai ditu. Semina kenuai sulu tu aja. Ku indu nya ga bejaku enggau Empari. Enda, enda aku malu tu ai. Makai meh aman meh tu. Seduai baru malu peda aku. Enda baka aku seduai makai. Ku Empari malas jaku nya tadi sambil tuchum. Enda kenuai malu ai. Dini kenuai ka malu tu rumah kenuai iya. Aku irau kenuai nyenda kenyang. Meda deka mimit-mimit jeput dia makai ku indu nya. Apu kenyang weh nama agi lebih ari tu nyu terit asai sirat tu. Pia ku Empari nyaut indu nya tadi. Au ti pekenya manah meh nya ti nuan nyaman kenyang makai ku indu nya bejaku. Peda kenu tau ada tuchum ka iya sambil malik ngagai empari. Enda berasai kenu sida tiga ke makai nya tadi dia empari lalu madah kediri badu lalu udah nya lalu bebasu jari iya perlu angkat pansut keruai. Au pansut dulu meri wai kenuai sulu lagi ka ngemas lauk tu ditu dulu da bilik tu lagi kenuai. Dah tembu lagi nya kenuai sama pansut keruai ke nitih ke di keruai kin. Pia ku orang indu nya nya tadi. Udah nya tadi empari pan lalu angkat kenu iya mupuk bejalai pansut keruai udah ke makai nya tadi. Ya. Nih. Angkat tu ba kitai au ngetu ba tusun ti ke 50 tu. Eh entu kita. Berunding alam ati kita dian neh nanya ti baka aku semak aku tanya kita neh sapa indu nya da sanu. Entah aku enda meh nemu ali bula ka kita. Taja aku macha jerita tu tak aku enda nemu sapa bagi seduai tu. Ka ngumbai nya indu ira da langit ukai da tanah galai empari nemu seduai nya. Ka ngumbai nya indu antu enda nemu enda patut ga. Ka ngumbai nya orang panggau nama nya ka dua pintu aja ke ukai. Anang irau kita ok. Anang enda ninga ka program pengingat tuai jerita empari tu ba tusun ke 51 nyin ila. Au ngambi ka kita nemu sapa indu dua iku tu. Jai ka manah indu dua iku tu. Nemu meh kitai ok. Nyalai. Ditu kitai beserara nganti kitai ke betemu baru. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku. ngelamai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda saban nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.